Selamat hari Minggu di Tasalu Namangenang. Molo tulu pe ita sa bangku, alai tetap ma prokes. Bodo tulu ita sa bangku, alai sesuai prokes. Mau lihat mak?
Selamat hari Minggu madhita salhutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu judika lapatanna luluhon ahu ali jahuba. Tapu kama masuk marede mahita sian buku ede nomor 740 ayat sada sahat tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di perbadia, natuma palangi dot tanaon. Amen. Luluhon maahu ali debata, jala perbadaon badaku dopak bangso na daulat roha, saya pelua maahu sian bawa siolahon cipauto to dot haji kelon, aihodo debata harorwani hangugoku, tongos mahati uromi dot hati goranmu akan namanuku ahu pataru ahu tudoluk mi habadiomu dotu inganamu. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi marham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, saya talu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni upangi dohami tuho, saya pargugui jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panon ni anak haholongan nirham, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Mare dehita sian buku ede nomor 526 ayat 1 rodi 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik palimahon. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanileo ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata di bata jala ikon hulong rohata di ibana asa unang lea rohata mida natorasta dot mida akka rajata rodi akka natua-tua dan jadi para ota rimas nasida iko patudo hita jala ikon holong rohata tu nasida sioloan do nasida jala sisubuton do rohana atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho partu patimi amin. Mari dihita sian buku ede nomor 621 ayat 1 2. Oh
Ultima dosata martang yang mahitam. Ali Tuhan di bata amanami pergugana suatu dosan. Parasiro ami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jala idang adung haporsian nami di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manipil sian akka dalammu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Ala ingot mahami ali akka dosani haposon nami dot hapangalason nami. Sa ingot mahami hobartu asin ni roham do dinggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sisani dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor, dibayan di basa-basa marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bayan habangsa parasian, marhite-hite haporsyon ni mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sian buked nomor 437 ayat 3. Tatangihon matupuk epistal di mengguta sadarihon natar surat sian Jesaya 47 ayat 16 sahatro di 20 sada tajahama secara responsoria. Ayat 16. Songono dohatan di Jehova naung mangaleho dala di laut jala dalan bala bolung di bagasan aka aik nadoras. Unang be paingot-ingot hami akan na masar na julo. Jala unang be pikiri hami akan narobi. Pasangapon ni aka binatang di ladang maahu. Aka gopul dot aka pidong unto ay lehono kuma aek di halongangan aka batang aek di tano bakal-bakal mangalehon minum bangsokku nahupiliti. Ima sahatna matuang ma akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Maredehita sian bukede nomor 415 ayat sada rodi 2.
Taha tidakon maha porsyaotai, songon nahina tidakon idong atas saha porsyao di sadok portibion, rap madok mahita. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pergugun na suatu dosan, nat mepalangi do tanoon. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan si Maria, nagabi-gabian si ato di perbadia, adorak sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni selatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua-tua na turudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul siamun debata Jehovah, amai pergugan na suatu dosa ni, disima ibana, pemula sugot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panihala Kristen akan na badia, do diasisani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu dosa go daging halak nang mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin. Hurian itu hatta tatangyo majo tikting namasa di huriata di minggon tanggal 3 April 2022. Tikting na perjolo danak na sorang di basa-basa utuata do sada danak di keluarga amang Fernando Roy Agustinus Jarnahor inang boru pasaribu sada danak bawa na di hari Senin tanggal 20 Maret 2022 inganan nasida di Jalan Nurul Yakin Kelapa Dua Wetan Manang Wiksia. Tikting paduahon Ruhut Permahanion Pamisangon Manang RPP. Mulai sadarion hona Ruhut Permahanion Pamisangon do Benni Yuriko Sinaga alamar hasohotan sopangaton nihuria inganan nasida di Jalan Blok Ringin RT 05 RW 07 nomor 26 Kelurahan Cibubur Manang Wiksa Pulusada. Tikting na patuluhon ruas namar sahid tabuan di tangiangta akar ruas nihuriata na di bagasan parsahiton na parjolo amang M Silalahi Wiksada di Rumah Sakit Harapan Bunda amang Iye Siaturi Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida di Farko Rogate Borussia Lagan Wik 2 di Rumah Sakit Mitra Keluarga. Nyonya FW Sitinjak Borusitopul Wik 3 di Rumah Sakit RSPAD. Nyonya Sintua JF Nenggolan Borusinaga Wik 8 pemulihan di Bagas Nasida. Nyonya CH Sitio Boru Tambunan Wik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Amang J Nababan Wik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Jopi Nababan Wik 10 pemulihan di Bagas Nasida. Nyonya Situa L Situmorang Boru Silalahi Wik 10 sada di Rumah Sakit Polri. Audrella Klarin Boru Sigalingging Wik 12 pemulihan di Bagas Nasida. Nyonya G Pangaribuan Boru Nabi Tupulu Wik 12 di Rumah Sakit Sentra Medika. Tikting napapaton Dewan Koinonia Naparjolo Seksi Punguan Lansia. Hari Selasa tanggal 5 April 2022 Patupan Nihuriata do bona tahun dohot ulang tahun pa 10 toluhon Punguan Lansia HKBP Resort Cibubur. Napaduaon Seksi Perempuan Huria Hobar tu program SPH Patupa ni Huriata do lomba senam antar week na di Patupa hari Kamis tanggal 7 April 2022 pukul 15.00 WIB maringanan di halaman gereja. Ibadah bersama seksi perempuan HKBP Cibubur menyambut pasca dohot pareheon ina hari Rabu tanggal 10 April 2022 pukul 16.00 WIB
laos dipatu pada lomba kerohanian. Tikting na palimbahon, Padidion na Badia. Hari Minggu tanggal 10 April 2022 di permingguan pukul 10.00 patu panihuriatta do Padidion na Badia tuaka poso-poso yanakon nirwas nihuriatta. Merguru natoras di hari Jumat tanggal 2 April 2022 masuk pukul 10.00 Tikting na panopon ucapan syukur bulanan. Hari Minggu tanggal 10 April 2022 papungu peliadu hita songon ucapan syukur bulanata tapasahat ma sian las ni rohat songon perbueni hapor syauta. Tikting na papituon ruas namoding. Nunga marujungolu sahalak ina ruas ni huriatta ima Wismawati Borsitorus almarhum ina Nancy. Umur 35 tahun, hina baluhon ni amang Jimmy Stepanus mangaliat manurung, maringanan di Jalan Raubola, Komplek Gereja, Manang Wiksada, moding na di hari Selasa tanggal 20 Maret 2022, tudean hari Rabu tanggal 30 Maret 2022 di TPU Susukan Ciracas. Senari masuk mahita cuat acara merdingot ruas niuriat tanah moding jongjong ma ita saluna. Uju perdalanan ningolu ni dongat tahun laos paingoton hita sude nang hita pe disaratiki tong dosongon nasida ikom moding alani i toktong mahita merpakrimun na mangolu saleleng di pertibion jala say hubas manang sarihari pehita laho menadikon tanaon. Taingot mahatan itu hatta di pangukab 10 ayat 10 tolube mertua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nyon tutu di doktor di masohot manasida sian paruh kilon nasida aina mangihut matu nasida niula nasidai tabuan masude keluarga anak si solhot na ditinggal hon ni dongatta naung jumulo modingi asanggiat matuhatta na mga puli nasida alani i martangyang mahita di bagasar rohat tabi. Amin marede hita. Oh
Idul Mahita, song nama titing di minggu tasadarion, aka titing nama ihut bui mata jaha, nadong di warta jemaat, tuhat tama nama masu-masu.
Marede mahita sian nomor 440 sada ayat sada dohot udutna talehon ma pelean sada A dohot sada B.
Damai debatana sumurung sian saluk naroha imana mangramuti akati-hati dohok pikiranmu nabi di pagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita di mingguon ima sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Filipi bidutolu mamukama ayat 4b Rodi ayat 14. Songonon ma didok. Aimolo diripu deba adong si pangasahononna di pardagingon dalam ahumanian tarsunat di ari pawaluhon doau nasian bangso Israel marga Benyamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihuton patiki garangdo rohaku mangalele huriai so hasurahan di hati goran nasian patik alai nau parutungan hian diau harugian doi hujujur alani Kristusi saluhu nado tahe huetong harugian tumibakon hamuliaun ni panadaun di Kristus Yesus Tuhaki ala ibana husiakon saluhu nai jala orbu-orbu doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana ahu didapot unang ma marhati goran sian patik tung sian hapor siaun di Kristus do ima hati goran nasian debata namarujahan di hapor siaun asa hutadda ibana dohot hagogoon ni haheheon nai Rodi hasasaor tu akka hapor suhonna di nagabe sa pangalaho ahu dohot ibana di hamamatenain anggiat sahat au tu haheheon nasian akka namate apala naung sanga hutakkupi manang naung gabe sundenggan alaisai hueahido anggiat tertakup ahu isongon naung tinakup ni Kristus Yesus si ahum alia kadongan dak kurajumi diriku naung sun hutakupi odo tahe hu halupahon na dipudikku hu eahi akkana dijolo dopak padangido hupuspus dopak upah hamonangan nasian panjawon ni debata sian gicang di pagasan Kristus Yesusi ima sahatna Uriani tuhata topik dihita ima Kristus do pandang situjon heado iba bergabung hudul disada punguan arisan marga jadi adong do halak ngabakona olana anakon nado di baritahon molo siakangaku begini begono ninna si nomor 2 songonon mak songoni mas seterusna bapak kokna marapi purun mak dicari tahun HP holanna tamat SMA dope anong halak dan apala barani ibana pabuah-buahon anak kona nong berhasil gari ada halak nama katidakon keberhasilan kesuksesan ni akay anak kona bah mulai daun daba luar biasa donin anak kona berhasil be burju sudah ya. Jala memang di tonga-tonga ni ngolutta tar songoni do pehita te daku boto manang na setuju do hita disi manang na songoni do hita satu pihak memang itu tidak salah lah satu kebanggaan dapat membanggakan anak-anak kita membanggakan – jabatan yang sudah kita terima dulu, ya.
atau juga kedudukan yang tinggi yang sudah kita lewati. Alai si adong do hala nang pedang hudul do pe mana be imana di kedudukan nai imana do na power syndrome mate. Nah, seidope di buan-buan manang natu dia herana ibana namana memimpin sude. Ya, banyak seperti itu. Jala memang terna pakko dosa sahala nasonguni. Adong dohala merasa dia tidak melakukan apa-apa. Jala di Pagasan serep ni rohana. Kemudian itu hatta membanggakan masa lalu itu soal biasa. Tetapi bagaimana kita mau mempertahankan masa lalu itu hingga masa kini, itu yang sulit. Adong do sahala na poso na sukses jala berprestasi ibana imana marguar ken Noguchi sahala na poso Jepang nama umur 25 tahun ngabohi ibana mendaki puncak Everest. Ale justru kecewa do ibana di aka pihak media ala dan disukun tersongon dia ma ibana laho mencapai keberhasilan ni nabu ibana mencapai langit dunia ima puncak gunungi. Ale justru disukun gunung dia do pemusena naing si talu konom muninna. Ya, jadi ada ketidakpuasan di sana sini. Itulah yang sering terjadi di dalam kehidupan kita. Apakah itu seorang pebisnis, apakah itu seorang artis, atau juga seorang atlet. Ya, yang lebih dikenang masyarakat adalah bagaimana mereka bisa mempertahankan kesuksesannya. Itu yang sebenarnya. Tapi di satu pihak memang kita bisa melupakan masa lalu yang buruk, yang memalukan. Tapi di pihak lain kita sulit melupakan masa lalu yang membanggakan kita. Ini yang menjadi persoalan. Kemudian itu hatta ditrupukon na parjolo na naing berengorta ima buhado hita naing mangalupahon kebanggaan masa lalu. Buhado hita marsi ajar sian profil manang kehidupan ni Apostel Paulus. Di hati-hati ibana dang dope bertobat manang manada Jesusi luar biasa do di hati dakon ibana di dok ibana molo sian pardagingon boy do di pangasahon ibana ala adong do hak istimewa songon halak Yahudi. Itu bu doau songon halak heber, jala halak heber doau. Sian margani si Benyamin disunak doau di ari pawaluhon. Jala tardo halak Parise doau. Molo halak Parise di halak Yahudi ima halak na manjamoton aka patik ni debata hukum Taurat. Nasi onom 110 nagudangi. Dan itu adalah hak istimewa mereka. Jala di pabua Apostel Paulus di banggahon ibana do mana silele halak Kristen ujui. Nah membinasakan gunang aka naporsea di Kristusi itu menjadi suatu kebanggaan. Dan bagi orang Yahudi kebanggaan mereka menganggap ketika mereka melakukan kehendak Tuhan adalah membinasakan orang-orang yang tidak percaya di luar orang Yahudi. Jadi pemahaman ini adalah pemahaman yang salah. Mereka pikir mereka sudah melakukan apa yang benar di hadapan Tuhan sekalipun mereka membinasakan orang-orang di luar Yahudi. Kemudian itu hatta Apostel Paulus sahala cendikiawan orang yang berilmu, yang berpengetahuan, jala sudah halak mengidam-idamkan songuni, ngadong di ibana itu yang
harusnya patut dia banggakan. Alai ahama di doki bana justru boido di halupahon ibanai. Jangan dong nadenggan nau dapot sianingin. Puasa pola di do Apostel Paulus bahwa sudi na adong di ibanai songon orbu-orbu doi. Molo di bahasa aslina setabihi tahun terjemahanna ima kotoran nate. Nah memang ikon layak doi ibolokon tu sampah. Itu terjemahan dalam bahasa Indonesia, semua itu kuanggap sampah katanya. Puasa pola di dok Apostel Paulus. Nah so dipanggahun ibana sudah na adong di ibana ujui. Ternyata oma parkilon nama cebalka diadopi Apostel Paulus ala adong do aka pengajar sesat parpoda haliluon na masuk menyusup tu Huria Filipi na memutar balik kon silang ni Kristusi na salelingon nunga di bari tahun ibana hasitongan ni bari tanauli hado harwa poda haliluon na diputar balikkan di pasahat aka parpoda haliluoni di tonga-tongan Huria. Didok nasidah bahwa hukum Taurat patik idona mabuan haluaon. Jadi didok Apostel Paulus di argumenna molo tajaha mulai sian ayak sada luar biasa do ditantang ibana do nasidai saluhutna satabihata didok nasidah bahwa songon panangga do nasida saluhutna. Pengajar sesat itu sebagai anjing-anjing dan pekerja-pekerja jahat. Alani do macai keras Apostel Paulus laho menuduh nasida nama ngaliluhon haporseaon ni Huria Filipi nang dihita apala ditikion godang aka udah haliduon. Huriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus imana parjolo taringot patiki. Nah paduahon di dokibana bahwa sunat tidaklah menyelamatkan. Justru sonari akan naporsea hita naporsea di Jesusi nong disunat hita marhiti to di porbadia nong pa iason rohatta sian dosa. Jadi hati kita sudah disunat, dikerat dan dibersihkan. Nah alani do disonma Apostel Paulus tetap do ibana laho menegaskan di panadauna di tuhata Jesusi. Nah parjolo imana paduahon taringot tu hasitongan di panadauna di Jesusi. Ala nunga ditada ibana Jesusi jadi dianggap ibana na sude akan adong di ibana sude parbinotohanna dina mangulahon patiki ibana dang dapot ibana dame nasian Tuhani dang adong dapot ibana songon sada persoran nama cai uli tu debata. Holan di bagasan Kristusi do dapoti bahwa hubungan dengan Allah sebagai seperti persahabatan, persekutuan yang intim, yang indah, yang menciptakan damai sejahtera. Apa molo ditikina mangulahon patiki do ibana, holan na dosa do diulahon ibana. Merasa bahwa mereka lah orang kudus, hanya mereka saja yang mempunyai Tuhan. Hanya mereka saja yang benar-benar melakukan kehendak Tuhan. Apa ditiki nama ngulahon patiki dang boy dicapai ibana, dang boy didodo ibana ahado maksud ahado tujuan di nguluhon di pakasan Tuhani. Holan sada do cara
ima maka porseai Jesusi maniru teladan ni Kristusi ai alanido di doki bana gabe suman maau tu Kristusi sahak tu hamamaten. Artinya adalah bahwa keteladanan Kristus itulah yang dapat dia contoh satu-satunya figur yang menyelamatkannya. Nah paduahon didok ibana bahwa di hatia manada Jesusi imatari waktu haheheon nai bahwa kebangkitannya menjamin setiap orang yang percaya tubuhku hari ini telah dihidupinya karena dia hidup bangkit dari kematian. Kematiannya, kebangkitannya menjamin bahwa hidupku yang akan datang telah dihidupinya sekarang ini. Luar biasa do teologi ni Apostel Paulus. Jala omma nanain dohono ni Apostel Paulus doho di akas surat-surat na asing manang di sada Korin 15 dohot akan asingi bahwa kebangkitan Kristus itu sudah menyinari kuburan kita. Jadi macam berbeda do songon pemahaman yang akan ugamun asing bahwa ketika orang sudah mati di kuburan pun mereka disiksa. Maka ada pemahaman ada siksa kubur. Betapa kejamnya Tuhan itu, sudah mati kok disiksa lagi. Emangnya dia bisa merasakan? Tak songoni pemahaman di hak Kristen bahwa ketika kita sudah mati, kita mati dan bangkit bersama Kristus. Hidup di dioni. Haheheoni tu hatta Jesusi nunga disodangi tanomat tai. Dang mabiar behita taringo tu hamatiani bahwa hamatiani di seberang kematian itu anong do hangoluan napinaradeni Tuhani. Ini teologi Apostel Paulus yang harus kita pahami. Jangan salah kita memahami apalagi pengaruh-pengaruh ni aka ugamo nuaingon. Setelah ia hidup maka kita pun hidup. Kemenangannya adalah kemenanganku, kemenangan kita. Jaminan hidup yang diberikan Yesus itu melalui kematiannya dan kebangkitannya justru dia hadir di dalam kehidupan kita, memelihara kita sampai hari penghakiman. Marlapa tandang adong nabui mabuat hita dung mate pe hita dang bui digonggom si bolisi be hita. Inilah luar biasa pemahaman Apostel Paulus memberikan penegasan nang dihita apalah ditikion. Priani tuhata nah hinaholongan di pagasan Kristus luar biasa do pemahaman Apostel Paulus nah sinordangan itu di Porbadia laho pasahaton hatorangan menentang akaparpoda haliluon sahak tu zaman nuengon. Bahwa barang siapa yang tidak percaya kepada Kristus itulah antikris. Itulah antikristus. Jadi molo Apostel Yohanes di kitab Pangukapon simbol antikris itu adalah 666 ya, 666. Itulah orang-orang yang tidak percaya kepada Kristus. Mereka mati masih juga disiksa dalam kuburan. Padahal belum datang hari penghakiman. Tapi halak Kristen paimahon Kristus neneng roi imarajai. Dan uman nabe akan naprosei. Adong do pengangkatan ima. Di pahudul di Banua Kicangi. Amin. Uriani tuhata ido tujuan ni haporsiota Kristusido. Kristus sentris, dia menjadi pusat dalam kehidupan kita.
Inilah dogma Kristen, keimanan Kristen. Bahwa Kristus itulah tujuan iman kita. Ibana do pandang si tujuan di kita. Adong do sahalak pria Rusia dijatuhi hukuman 20 tahun ikon kerja paksa ibana di Siberia. Bekerja 7 hari, 1 minggu, 14 jam sehari di alam yang tidak bersahabat. Akatahanan na adong ba matebe do sada-sada ala macai otik do si panganon di leon dungi batin yang tertekan karena kesepian, kesedihan, penderitaan yang berat, kelelahan. Bukan hanya fisik yang lelah, tapi juga batin lelah. Alai justru amat tahun pacupang do ibana do Yesus dihurungani, ditahanan itu, dikerja paksa itu. Yesus bertemu dengan dia. Dan itulah yang mengubah dia, yang memberikan satu pengharapan yang baru, satu tujuan hidup yang baru. Dung dilewati ibana masa tahanan 20 tahun ini, ada satu kebahagiaan di tengah-tengah ninguluna. Heran do sudah halak puasa ibana ditiki di tahanan pe songona berbahagia, tidak merasa songon halak nama dele manang putus asa. Dia belajar bahwa masa lalu apapun itu suka duka, penderitaan yang berat itu dapat dilupakan. Sekalipun di dalam penjara, penderitaan dan hampir mati, tapi Kristus yang sudah mengubah kehidupannya. Jadi songonido lobisianido nani ayeni apostel Paulus. Ada 3 kata kunci jidok ibana di ayat saplopati. Huhalupahon na dipudiku hueahi akana dijolo. Dopak pandangi do hupus-pus. Dopak upahamonangan nasian panjoon ni debatasian gicang di pagasan Kristus Yesusi. Jadi dalam bahasa aslinya ada 3 kata yang sangat mengena dan perlu kita terapkan. Parjolo ima blessing, rasa syukur. Sekalipun di pagasan hurungan ibana, bersyukur do ibana. Paduahon ima namar lojong do ibana mencapai hadiah. Suatu prestasi yang harus dia raih, achievement. Maka dia tidak akan mau melihat lagi ke belakang, apapun yang dia banggakan dulu itu sudah menjadi sampah dan tak berarti, sia-sia. Semua jalan kehidupan orang Yahudi dan tetek bengeknya itu, aturan-aturannya itu sia-sia, tak dapat menyelamatkan. Dan kata ketiga adalah goal, ada tujuan yang harus dia capai. Ima haluaon nasian tuhatai. Nang pesa si tonga hira-hira so takut manang nahu takut pei alai Yesus nunga manakku pau. Walaupun tidak sempurna, aku sudah menangkapnya, tapi katakanlah bahwa itu sudah kutangkap. Luar biasa ini. Kadang-kadang kita nggak mengerti bahasa Paulus ini. Tapi itulah bahwa tujuan kehidupannya, ada goal yang harus dia capai di dalam kehidupan. Walaupun dia akan mati, tapi kematiannya bukan mati sia-sia. Uriani tuhata ahado nanaing si putih hota di tonga-tonga ni ngoluta apalagi tikion. Tarsongon dia ma panadauta
tu Yesus. Kodang do halak manada Yesus kenal ya kenal saja. Tapi tidak benar-benar kenal. Terus dui songon hita jut-jut ai hutad da dui si syukurna babani contoh. Tapi dang adong hia pendekatan, dang adong sadak kontak batin, manang dang adong kiamak katai manang nasongon dia te. Ali sudah do kita mana dai ibana bukan ima contoh nanti. Dan ternyata orang Kristen pun banyak seperti itu. Ya kenal Tuhan ya kenal, tapi tidak pernah hidup di dalamnya. Dia tidak sungguh-sungguh bagaimana dia mengenal Kristus itu yang sudah menyelamatkan dia, bahwa keselamatan itu gratis, katanya benar gratis, tetapi tidak pernah mengindahkannya. Dan di parhatutu nong di palua Yesus do ibana ujungnya mangulu de ibana basongoni mah ya Kristen KTP, basongon nahyani do bakrislam ya, satu saat dia pakai KTP-nya Kristen, satu saat dia pakai Islam. Betiki ngoluna Islam dung mate nang Kristen. Kurang gosongoni kan, songon bulung motung ninna. Molo bulung motung asing do dikijang, asing do itoru warnani bulung ne kan itu. Jadi dalam kehidupan kita ini kekristenan, jangan kekristenan abu-abu, tidak ada hitam-hitam, putih-putih. Yang mana kita? Sedangkan Paulus sudah menderita, kok penderitaan kita mungkin berapa persen lah yang kita hadapi dibanding si Taunon nih Apostel Paulus. Nah alani do dison mahita naing meniru Apostel Paulus kabe role model ibana nang diaka si Taunon di haporseon di pakobasion manang na di saluhut sude nasa ulaon. Uriani itu hata nahina holongan di pagasan Kristus ima di jamita di hita di bagasan minggu-minggu passion apala di tikion tokenari naing mandohoti nama hita di sitaonon ni Yesus si manaringoti ih buhado parukilon akadosa nataulahon dia dona naing sipatu pauta di tonga-tonga ni keluarga jala ahado musehita keterlibatata laho gabe mitra dongan nitu hatai laho pararaton barita nauli asa gabe pasu-pasu hita dingoluta manang didiape hita mangulahon nasa ulauta. Amin martang yang maitan. Mulia temadiho ali Tuhan debata amanami mariti Kristus Tuhan nami nau makokop hami pardosa ngamate ho Tuhan asa malua hami sian dosa sian simbolis nang sian hamatian na manoktongi dilihok kodo hanguluan jalan nunga hehe ho Tuhan namanudangi tanoman nami dang mabiar behami taringot tu hamatiani di paradihodo hasonanga na manoktong hanguluan na manoktongi hodo tujuan ni haporsion nami alay nang pesongoni Tuhan di portibion do pehami mangadopi nasa ancaman tantangan do masalah akaparukilon akasitonon nunga parjolo ho manaoni jala monang doho Tuhan atong hami pe parsidoho do gabi si parmonang pasu-pasu ma sude ruas ni huriam Tuhan asa nasida boy mangulahon akaulaon na maragami nang pinasahatmu mulai sen akaruas poso-poso na met-met na marsikola na manguluya kapar kerjuan doh nang karejo pe doh na manguluya kasirokap nito dina doh aka keluarga na sodapot keturunan doh aka na tua-tua nami aka lansia aka nang sudah gugu na pek di podoman na sudah akan namar sahid manang di dia pe. Homa Tuhan na manodangi rohanam pikiran. Homa Tuhan na paradehon patupahon sudah akan narikoti di tonga-tonga ni ngulu nami.
Mulia tema Tuhan, hodo parmahan nadingkani namarmahani, marmuduhon ngudu nami saha tunwaingon. Macailas rohanami Tuhan di mingguon sadarion, masihol ruas ni kuriam, marpungu mamuji pasangapon guarmu nabadiai, nunga dipatu pabe akakur, sude ak ede puji-pujian bahan sangat dikuarnu. Marhitei gabe taridama tadi haporsiaun ruas ni kuriam disudi akaparsoran nami di pagasan hasadaun marpungurak kami Tuhan mamuji-muji pasangapon guarmu nabajiai dot hatam nagabi bohal nami ali Tuhan ditangyang pangudianon neng pasat hamima aka keluarga nang di pasa-pasa hoko sadada danak tunasida di keluarga Fernando Roy Agustinus Banjarnahor Buru Pasaribu di hari Senin tanggal 20 Maret nasalpu sian wek sia pasu-pasu ma poso-poso Tuhan ibu rumah godang ibana pargogoi natorasna lahu pagodang-godak koni marhiti hatam memperkenalkan ho Tuhan di tonga-tonga ninguluna sugut tungbalga ibana gabe anak nabiar midaho homa Tuhan apa tu pahon masa depan adingkan di keluargaon pasu-pasu lehon magacang ni umur hai pason dohot akapacamotan gabi ruasna burju nasida di tonga-tongan kuriam songoni nang ruas ni kuriam nahona ruhut parmahanyon pamicangon Beni Yuriko Sinaga sian wek 10 sada tuhodo pasatan nami ibana Tuhan asa margogo ibana tadaon nama dosa nang hasalaan na boy ibana muse Tuhan toktong mardalan di dalan tarlumobi marwas ni huriam na dipakasana kapar sahit onpe amanami amang silalahi amang sianturi di Farko Rogate boru sialagan nyonya FW Sitinjak boru Sitompul nyonya Sintua JF Nenggolan boru Sinaga nyonya CH Sitio boru Tambunan amang Jena Baban amang Jovina Baban nyonya Situa El Situmorang boru Silalahi Audrella Klairine boru Sigalingging nyonya G Pangaribuan boru na 70 do nasida dope naso huguari hami manang di dia Tuhan nanti pagasan nakapar sahiton di pagasan pemulihan di rumah sakit nang dijabu pe manang rawat jalan homa Tuhan nama dauni nasida paloas nasida Tuhan marhasonangan melanjutkan akan tugas-tugas tanggung jawab nasida dijabu nabe di ulauna di parkarejoan nang di tonga-tonga ni huriam manang di dia Tuhan atong sahat di homa nasida saluhutna songoni nang ruas ni huriam nang di alap ho Tuhan inanami Usmawati Borsitorus nahina baluhoni amanami Jimmy Stepanus M Manurung dohot akayana konna sai homa na mga puli keluargaon lehon magogo lehon mahay pason tarlumobima masa depan tu akka yana konna na mace met dope Tuhan na tininggal honi inana pos dorohanami hodo Tuhan na mangalehon akka narikoti di ngulu nasida pasu-pasu ma nasida Tuhan asirohan songoni nang akka program-program ni huriam nanaing si pangmasaon di minggu-mingguon na boy aktif musik akka seksi-seksi di tonga-tonga ni huriam asa boy nasida hami saluhut na marlas ni roha Tuhan ali Tuhan di bata amanami pasu-pasu sude nang aka pemerintah nami sian presiden sahak na tumorupe asa markugo nasida lahu pature-turehon bangso namion tarlumobima di bulan puasa doh di minggu-minggu paskahon asa mardameso nak kami Tuhan asa boy kami mangulahon aka ulon nami di pagasan lomoni roham atong saha di homa kami Tuhan sian saluhut nai sesaya madosa nami olan mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema rohanami diho amin
Mari dema hitamu se laos tapasahat ma peliata. Está pulando,
tangya koma peliata. Ale debata amanamina di Banua Gicang, hodo haroroani saluhut silehun-lehun adinggan, doho nasa ulibasa nama liutus. Upasat hami masian nan lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti, asal persiak kami pilihanon patibluhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehun-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gicang, sai penerbadi ama kuarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Satu dua ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.